Mahamaya constituency ke parlo at-so-be polling station along rong phora ratum Covid-19 vaccine ingprim kachepi phan pharoisi kapatang duna phuthak Covid vaccination certificate ke ron lapen akiro ki amai ke padopon Kidam tang matijong ni phai kre troxier ni Mahamaya havar at-so-be polling station ke parlo rong phora kadokave bang troxi ke pra phok kep social mulukatum ke chengsi Covid-19 ingprim mate first dose ingprim kachepi ke patang amai Mahamaya L.P School along kapaman pon Bangso amai long Mahamaya Mandal Committee amai phu purno inti pen mai chapem phu ponsi kachetong dun aluhia tumaphan karchu pedupon Maya long aluhia man pen Karbiang Long Autonomous Council EM Lunsing Teron EM Khonsing Ropi Karbiang Long Autonomous Council ADC pen Chenglok VDC Chairman Rajesh Teron Dokmoka PHC Dr Thaneswar Teron Medical Staff atun chetong dun Mahamaya constituency ke parlo at-so-be polling station along si Karbiang Long along pen kicheng si Covid-19 prim ke tangang thek paklang pon lupusi thanpon Lasojok at-so-be polling station ke parlo rong pho Covid-19 prim kachi pitanga bang phubang phi arara tumaphan lapen ANM nurse doctor BLO pen chenglok kacharab duna bang phubang phi tumaphan akiro pi bajerpon Nilitum labang so 100% vaccination polling station tinta nona bang labang so celebration bang di ponpo ateke isi Karbiang Long aratum vaccine kichi pi bang du ulang buta pepa penene long ta klang bo prisita me kichi pi bang la dulu wala mi sta me nilitum thara phan thaning tum asila so nilitum na 100% vaccinated polling station along ini la so ba maina pa pen ke dakara da phan da ku chuning risulo je nanglitum akaprek arong along speedam de CPP to dotahai halalong budang de nang de hala so arong ara da pan anga pakroi dun eje phanta alang le dum la kerata ki choha Dokmuka pen semsing ingti la pen habar ke hat pen harsing rongpi Karbiang Long live